Chungkot Chepu a chung hin in khat in ni akitong kha in. Hello. Tulai tah Sangkai bui lai tah hi jin. Kei toh ka loipa jong ka gache hen in na, ilungja in, ima kibol po hi jong le tia chu. Amun hi ka gapha hen hin. Sangkai tua nunglang han chu Mongkot Chepu hitan, Mongkot Chepu a chun gari kan nga hen in. Chu khu min hi phiam khe. Chule chulang khu hitan na. Lai ka kona khu hi in. Lut ding ham, lut lou ding ham. Lut vang ka lut mai thei hen hin. Ai jong le, i lut kha u. Guys, in kihal ho na. Chulanga ho na kimu tan, a khu la la hing in. Hi. Mongkot Chepu a chung hin in khat in ni akitong kha in. Che Tangkhul ho hal hai. Kon hal ham ti vang chu ka he pon. Tun helicopter khat hung leng in na. I thum dam. Chule langa khu kimu khu Litan ahi tan. Langa khu kimu khu Litan ahi in. Chule Litan a khun eiho mi tampi um in na. Hichu. Hin, Litan langa hi kong lut thei jep nai hi ven, ipi ti ham security ha behseh in. Kong lut kilut diu hi. Litan sung chu ka lut tauvin. Ka kimu a jo lut jing uvin na. Hoilai lai eimi ho um ham. Hoilai lai Tangkhul ho um ham ti chu. Apai kap ngin in se ho hi. Chu hi hi jing e. Center Force jong tam le jing in. In kihal se ho masang Litan chu ahi tapon o. Ha? Chiten ichi chine huki chile na. Lai Tangkhul in khat ahal uvin, chule adang sese hi eimi in ngen hitan na. Chule langa hi ipi na ga ti te bai. Ka ti dan chu hoilai hi Tangkhul in. Chu Tangkhul in na. Chong hi eimi in ta na. Chulai ho Tangkhul in hi a. Tangkhul in ja chu ahal le, lang nang to kha dan hin ten na. Te, te. Te, adu cha kine langa pa su sa um he. Bol ta, bol ta. Ka se di de. As, ging chat ne. Vangset um ti tham, vangphat um ti tham. Tu hi sun kinga lai tau hin. Sun to pet ta hin na. Sun to pet ta hin. Tua chun khatvei thal hung ding in. Sun to kipan ta. Sun to hi kichai kigu tan tin na. Hei, dukan ho jong kikha soh kei, neh ding um lou, don ding um lou, carrot ka kimu a le, carrot ka neh hin. Sun to hung kichai doh hen lang. A koi koi hung lang to hung kipan doh le hen. Kiti hin. Chomkhat. Anop lai ta ti dan. Tu pet ta anop lai ta ti dan he bui lou pet hi na. Ti chu he. Phai dei mama hi chu. Helai a ho a hausa teu a tupa hun. An mu ro. Chuma um ta ta. E kian lan to ba bai ba ta le ja ba. Hilai a, a jing a hung. Lampi chu, hita hung chu. Hiche vang khu um. Ai va pan ang khu in ban kit. Hi vang khu in ban kit, hiche la, hiche thingphung khu na. Thingphung a len khu, thingphung khu na. San khu na. Hi, hi. Hiche, ai che va pan a il hat mo lu hin. An lan kit. Va nya va mo le le bit um lo cha le. Ai va khu il hat mo lu va, i ho nam sa pe hon, an lan kit mo le, am ho ngai va chu hung thip kit. Tu ka chu, tu ka ni a chu chava insan pa hi na. Hilai insan pa hi. Kin san kong. Chang uva ta ho to chi chi va, hilai ka ho jam kin. Apan manu kho bang no ma jam jam. Te ta jong hi. I ho i tu ting ta no va jong hi na. Lampi hi ting ta na hi um. An te ting jo mang te veng hi cha. Mang te veng hi cha. Langa hum ho chu bon cha kya thing noi ngen ham, ho thing noi ngen ham. Ta e langa e pum ti ma dim ta ni ta bo chu. Chu ba, am ho thing noi ngen ham. Ai langa hung ke kai ang to hung ma he da na. Langa jong um, langa hi kigol dim tauve. Ti hi thu ahin. Mabana ipi na in toh diu ham, ipi ti plan in gon diu ham. Ti chu jeng ong. Thu kihe dan tah ba le, Langgal, Vadunggal, Vadunggal, Tinsan umna lah ho. Langa jong khun um uvin. Chule lai mol naipa ani ma khun um uvin. Lai mol a khun um uvin, langa khun um uve. Mongkot Chepu te cemetery lah dong langgai dong an kap uve ti hi. Ahi na. Amaho panmun hi anom lheh jengin. Ngai vanga, thupha khat kia chai le. Eiho lang hon kap le ajam to tauve ti chu. Thu kija in kipa ume.